सब्सक्राइब करके बाद में अनसब्सक्राइब मत कर देना वरना हम भी कर देंगे। प्लीज एक दूसरे को सपोर्ट करें। Sadafammo regional war lola nanno Gaanfa Afrikatta fakkeenya tokko nan yan Sudan me ufrattan militia warra RSF militia humna raayyaa ittisa bakka lamatti dhoohee wal lolaa jira achi keessa kalootorii tokko lama humni Tigraay jira gama warra Eertiraanis hirmaannaa akka jiru himama warri Egypt gara qilleensaan deeggaraa jiru Itoophiyaanis dhiyeessii meeshaatiin gargaaraa jirti jechuudha. Gaafa lolli Eertiraa fi Itoophiyaa dhoohe Sudaanii fi Itoophiyaa jidduu daangaan hin jiraatu. Humnoonni kun walitti makamu jechuudha. Walitti gabbaqaqa. Kallattiidhaan humnoonni sadan keessatti wal lolaa jiranii fi humnoonni Eertiraa fi humnoonni Itoophiyaa walitti banamanitti lola yoo xiqqaate humnoonni qaama 4-5 ajajaman Ameeti Burhaan Isaayyaas Abiy Marroo Dabajoon fi Zannabaka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negara kita negara punya ismi fauna. Egaa dubbiin baranaa waa'ee siyaasatuni haram deemaa jirti akka deemaa jirtu namoota itti yaaddatuma jira. Kana kan ka'e egaa Itoophiyaan daandii jechuudha galaanaa karaa galaanaa jechuudha rakkachuudhaaf karaa lama barbaaddi takka barbaraa tokko karaa tiraatiin jechuudha. Karaa kan ka'e egaa siyaasaleen gama alaatii fi karaa wanta jechuudha Gibsi yookaan Eertiraa fi akkasuma karaa jiru hundaa'u jechuudha karaa Tirampis Ameerikaa akkasuma jedhamutti mootiin Ameerikaatis deemee dubbiin akka deemaa jirti. Karaa hanga dubbiin walumaa gadi deemaa jirti. Kanaafuu mee hawwan takka dhugaadhaa waan jedhamu kan waliin ilaallata. Kanaafuu akka Jawaar Mohaammed jedhutti dubbiin lolli Itoophiyaatti deemu karaa meeqaanii jechuudha jira. Kanaaf Itoophiyaan haram deemu jirti qofaatu jirtimoo ol ka'uu jirtimoo taa'uu jirtimoo eessa jirti waan jedhamu kanaaf beekamuunis dirqama ta'e jechuudha dhaabbatanii ilaaluunis dirqama bakka jiranis ilaaluunis keessatti dirqama jechuudha. Kanaaf lolli karayyuun deemaa jira jeeqaa Jawaar Mohaammed haasa'aa jira እና ወዳጆቻችን ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረግ ላይክ ማድረግ አድርጋችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ ወዴት ነው እየሄደች ነው የሚለው ማለት ነው። ኢትዮጵያ መቼም አንድም ይመስለኛል። ስለዚህ ለአሁን አብይ አህመድ ምን ላይ ነው አሁን እሱ ለኢትዮጵያ እድገት ብሎ ኢትዮጵያ ለውጥ ብሎ እንትን ለማለት ነው ብሎ ዲሞክራሲ በዲፕሎማሲ እንዲያርግ ብሎ ነው ብዙ ጊዜ አሁን እሱ ወደ ባህር በር እየፈለገን እንፈልጋለን ለኢትዮጵያ አስፈላጊ ነው እያለ እንትን እያለ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ይሄን ባህር ለማግኘት ኢትዮጵያ አንድነትን ነው የሚፈልገው ወይስ ሁሉም እንትን በብሔር ተለያይቶ ሁሉም እንትን ነው የሚፈልገው የሚለው ነገሮች አሉ ማለት ነው። ብዙ ሰኔፉ ተኮንቶ ተፈኛ ቪዲዮ ከስተኒ ሰንደርማጭ ቀሳዳ ወሬ ሀተን ተስከርት ነው ወዳራ አኮበኩት ኢትዮጵያ ገላ ባራ ዲማ ወርከታስታተ ካርክቱ uga harkatti isi isa jechuudha karaa takkaan dhabduuleen karaa takkaan harkatti biyya kanarraa kan ka'e inni biraa egaa ammallee dhugaajjii kun hamma takka dhugaadhaa waan jedhamuuf xinxalaan ilaaluun barbaachisaadha. ጀዋርማ ጀግና ነው። የአብይ እኮ 4 ኪሎ እኔ ልንገርህ እኔ መድኃኒዓለም ነው የምላችሁ እንዲህ ምንጠለጠል ከሆነ ለአብይ ራሱ ነግረዋለሁ ሄጄ እዛ 4 ኪሎ ላይ አብይ አንተ 4 ኪሎ የገባው በጀዋር ጥረት ነው የምለው በጀዋር ጥረት ነው በኔ ደም ነው ብዬ ነው የምለው በኔ ህይወት ነው አንተ የገባው እኛ መስዋዕት ከፍለን ነው አብይ አህመድ እዛ ጋር የገባው ድሮ አልሰማንህም አብይ አህመድ 2 አመት ቄሮ ሲታገል ኦሮሞ ሲታገል አብይ ድምፁን ሰምቼው አላውቅም እኔ ስሰማ የነበረው የጀዋር መሐመድን ድምፅ ነው እንድታርዱኝ ከሆነ እረዱኝ ለእውነት ግን ሞታታለሁ ምን አባታችሁ ታመጣላችሁ እኔ ሳዳምጥ የነበረው የቄሮ ሞት የቄሮ ሙቭመንት
ጮሆ ሲናገር የነበረው ማን ጀዋር መሐመድ ይባላል። ምን አባት አመጣል? ምን አባት እኛ እኮ ዝም ያለው እኮ የራሳችን ነገር ሆኖብን ግራ ገብቶን የታላቅና የታናሽ ሆኖብን ነው እንጂ እንዳንተ ያለው በስዋሳ ገብቶ እንዲናገረኝና ፖለቲካን እንዲቃውጠው አይደለም። የፈለገ ነገር ይመጣታል። መስዋዕት ምን ሆነ መስዋዕት ነው። መስዋዕት ምን ሆነ አብይ አህመድ ታዳምጠኛለህ? አሁን ያንተ 4 ኪሎ መግባት በእግር አይደለም የገባው፣ በጀዋር መሐመድ ድምጽ ነው። በጀዋር መሐመድ መስዋዕትነት ነው። በቄሮ መስዋዕትነት ነው። በሌሎች ወንድሞቻችን በኦሮሞ ልጆች ደም የገባው። ደግሜ ነው የምነግርህ። ለምን ሁሉ ነገር ጥንቅር ብሎ አይቀርም? ጥንቅር ብሎ አይቀርም። ስለዛሬ